Inilah kisah perjalanan Raja Tambun dari Tolping Pulau Samosir menuju Sibisa, Nauru. Hati-hati berlalu semua. Beren jole si tamburan nih. Berlaga pergi sama tu. Yang hati-hati jangan. Beren jole si tamburan nih. Soalnya sini mana? Ay toho ya saya ulungin ng bibera. Do. Ito mata bugay bibera. Unang jawa, halo jauh. Parang susah dong. Unang jawa, bawa tatlo ngara. Ay nung beses mo tuloy nung. Iba to ko magom. Pasaro ng musong ni bang. Ay ba to ho? Ho na tiri do, na tiri. Di mo tolaan. Harus ko matino. Ulo. Na tiri. Na tiri. Kaliling. Lulusan ni ngamaruruton. Suwi de beni. No. Oh, tapuno. Wako mango. Ay ma, apala sa mo? Ang nga lang si Tunok Pupino. Ay ma. Ate no, asa na dua? Bah, ayahan mo. Anak ko do. Nang ilong, maksud tu takto manuhonaw. Sedih mo to ay ma. Ay di doa bang nakaning tuaw. Toho dia ma. Alay, mula na pagoda-goda koko, audo. Jalaw din naman bayi buwan mo. Jadi, di dia dong ko inok pino. Pwede majadama, asaw jujo mo. Boleh no. Ayah harus inaksukan na juga buhay. Ate amo, di dia no. Ba, ayo nasuko-suko ruangan yun doon mo ba? Tabu. Nang amo, nampal marga mo. Nang boto, nang dinokku. Tang namarga rusawa na ang yodong kapalino mo. Nang amo, mani bawa bang nakaning tuaw. Isi ako pambaho. Bang nakaning tuaw, jadi no pinariak ko. Ang doon dikir-dikir niyo, ito yung mo ba? O doon na pagulang-gulang ko. Nampal marga mo. Turun ke latnya. Berlagu semua hati semua. Ito yung mga boto siya ba? Ano? Ayaw doon. Inom mo. Takas di boto ho. Doon na meron mo. Napagulang-gulang ko sa pinagulang ko ang tabun. Ang song niya mo, ay magulang na. Ay ko tanda ko pino.
Pulau Songoni na ikut bawa nama bang Songot dia do romsa tu tano sidala hiyo ya na zoro amang borhadal tu sidisa nanai patudu parbino toa do supak kumaisi boru dirajai boru ini do maksudnya nama tu tokyo do ang goinong tu sidala hiyo alay marur mo ang wanak sila kao itu borngin tu tokyo do ho tu sorak do inong wala kang wala inong mo na kontinggan do na inong mo di tano sidisa di kutano mo alay ko porha na mo mga lulunong mo tano sidisa ay tema tuama asal babua sampai kuliah tuh perdada atau orang sorak tuh tubur video di poso di papor hati dong mudo perdada titin nana si pas abok itu bolodung manggura di sialan ini baik tema tuama asal hubu ate ikut na borhak na moho mga lulinong mo utang mo si Lisa ipasado titinod daw dalam menjadi dohani na ikut suhola ng tapupa sa haton mulong magurak ko alay siya pagibag ko siya na nung molotong tumibo ho dapok roka ama iingot tani do omak mo ate Ulo mo. Molo sahaton mo kutano si Lisa jojob do inong mo lao tunggal si makanyari nagkisang nabulod do so dito ang do inong mate ang pamang titino molo pasan mo tu jari-jari inong mo no inong mate unang mapili amanda Ulo mo. Jadi ada orang sokor ratu amang dangadong ngaboy jolma di Portillo masabuk isokon alay homa ngaboy masabuk isokon madu swarwa parbino to atta amang kabul tuhona mabasahar karajaw ni posro hamat tangiakan do inongmu tuan atta martua di bata asa torok mari musuh ko para mamanta bunda molo marasa otak ko imot tami na disida sa mga nate akay no inong mo so nga mo mare bora mo ba en ngarato ay tiga marwa maksud ko nang bora to si bisa ma Bisa patako ng mga nanaryon na namong solar maburhat. nauli na soto mara tanak kusita punon posroha yuk ma pisau unang parmermea nama Ang gusto ko ni Marhos na jawda mo. oh lo ba Borhat mau damong, borhat dorino. Jadi berhak nama huama mana-mana tu di pedalanan amang urang lupa ho tuang inong mun Bama kalian kabugoy borak-borak mau mama Borhat dorino. Uwadaki sita puni berhak nama HP huramang meninggal honau inong mun berhak nama HP huramang meninggal honau murut inong apa bagian na etame amang tafun urang pasif lupa menang pasif kau inong mun tafun
Auma itu nama nugu-nugu oti kilo manong-nong odi tahu koba. Opung mula jadi nabulun. Di dia do bagian ni butuhku siapa dani. Wedo opung mula jadi nabulun. Aku mai butuhku si raja tabung. Opung manangi mau ditunggu-tungguku.
I see. Ora sito. Ba, Au don, ibu tong segini-gini. ba, masuk mau itu. Ito, Oh, amulak bere. mulak. Oh, berem na sa nautubuhon. Buah ada yang mula, ating naon do tayo tayo ng muli mo siya. Daw ito, nyoma anakku. Nasa sila bisa bungan. Mula di bana kululuan na tulang na luluan na inong na. Daw ito ku, oma berem. Ba, muli ate may itu. Si tabung menagwas na ito. Sita bugwar na. Oh, ito. Ba, bayi mah, kudul majo kita. Oh, ito. Jadi sita buma gorni berekon itu. Ira ito, si tabu din na warna. Amang tutu mulai ate mah debut tamu lajari na bulut mengabe itu sopusi holmu mabereng yana komon ima berekon nong AMP idok rohaku ala nong magurang do berekon di tano si lalahi ima di hutani lai si lalahi idok rohaku nian buah tabun arong do di bereko boru nauli boru nadinggan Bulbulnya tulang baribaku mah walap. paribamu orang do paribamu dua duku nah dia mai ho asa hujau sakangani mate ama Baik itu tahu tulang. mau lihat aliat orang sohu ubatan dahut tu ho asa martong go jauh tokut tahu lah jadi nabulut asa hujau jo akaraja di hutan si bison nongaimpe asa huti diari nauli diari naringganon anong marnatapak akaraja dominata sorry pada di partikyanon bere asa siap perpanggiluan auto apit mula jadi nabulut rahmat tangian kita di bagas rohatta dihamu ke amat taraja dominata sorry pada anak raja dau di sibisau ima raja toga manurung hukai ma gor ninggel lekon utabai ma gabi si raja tabun tangsuman holang tabu gor muamang ala raja do tulang mu di sibisau Mula itu tulang. hubuk ni muse utabai ma muse gor mu gabi raja permahan raja itano doho raja permahan buah bere hasia Mula itu tulang. jadi Roma Jawa tu salina buru sipik tahu masa asata kubatan dahun jo tuho paribama Oh, isya mukot jo ida isya mukku do nangi hampir aku ido isya mukku ya mo. ido ina ya nong AMP nong ngabe ro paribamu ibuan na buru gido rohak punya nina gunung ma jalabuilit maho asawal ho tu berekon buakan dokmu buru Ah, mama, mulu sa udah tuh si kanamu, mulu di sini sama kami tinggal. Ah, si panganan di sana mo. bah itu torku si panganot tu dipikiri borukon lasro hama bigi mulu nang gido ina nani dok ni nabuhui nih ay raja do among mo di si bison adong do hamat dari si pitu batangi dari mah upasakat asam adong tuburi homo ngulu-ngulu las adong do si hauma naka si dungdungo doho talia si haiton ba dihamu mai doho helaku doho porukku boa Mula itu mah tulang. ulo bere ulo Kamu lorin kanilo rohani amo, nauli amo. Trolo, imana lagi? Asal mo naman na puro mamastas, ha? Olo na puro, nauli na puro. Uhal nanya na puro.
Jadi mo natin mak di hoburu do obere nang soni hoy botokku. Aron do si dua bualta molo taringo paridian. Kan naman do pakop habis sarani man betu hamu man do pakop mata nyari. Beri hai man nono man do pakop has juga di. Edang suman ala raja do hamu tok kado molo sabuel buruna do babana molo tumpe songoni lasmar hamu majalo jana martangiang daw to aputta mula jadi nabulun asang dia hamu na dua burukku do berekku terpasu-pasu jala si torok pinopar wah berek Mula ate tulang. wah buru Naulia. Gabi ma jala horas. Ulah tera itu. Oh lo. Marlas mira kohita. Orang nak audio ni nak perlu. Nak exit.
Selamat dan sukses wisata leluhur Raja Tambun yang ketiga. Horas, horas, horas. Bambu. Jadi